Bueno, y vean ustedes, debido a la tormenta de nieve Niko que afecta el noreste de Estados Unidos, algunas aerolíneas han tenido que cancelar sus operaciones de este jueves 9 de febrero desde y hacia las ciudades de Boston, Nueva York y Newark. Esto a través de los aeropuertos internacionales de las Américas, José Francisco Peña Gómez y Gregorio Luperón de Puerto Plata. Los vuelos cancelados a través del AILA son el 830 de JetBlue Airways procedente de Boston, el 1470 y 1473 de United Airlines y con procedencia y destino a Newark. Los vuelos 493 y 324 de Delta Airlines con origen y destino a la ciudad de Nueva York y los vuelos de JetBlue Airways desde Nueva York 509, 409, 309, 109 y 829, así como también el 110, 710, 410 y 510 de la aerolínea con destino a dicha ciudad. Tomen sus precauciones.